الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рамзан-Хьаьжа, де дика дойла, Дала диканца бекхам бойла хьуна хӀокху мажлисе варна. Эггара хьалха даггара Дела реза хуьлда аьлла, Рамзан-Хьаьжа, вай хьакъ дацахь, я тешам боккха тешам бу, Веза хилла волчу Дала оцу тешаман вай хьакъ кхочушдан ийман лойла. Ахь накъосталла деш ца хилчи, гӀо деш ца хилчи, дин болх дӀа ца боьду, Делан дош дӀакхайкхош, Делера салават-салам маршалла хилла Делан элчан дош дӀакхайкхош, устаз, эвлаяийн беркате болх дӀакхайкхош, тхуна накъосталла дезар аьллачу меттехь ахь доккха накъосталла дина, окху бусулба дин воккха гӀоьнчий ву-кх хьо, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Оха и дина, кхин дина бохуш хабар дийца волавелчи, кхуьга цхьа хӀума далур долуш дац, хӀара вошалла ахь дина ца хилчи, я деш ца хилчи. Иштта биначу балхаха хьуна къинхетар долуша хьан амрун царна, хӀинцачул 6 шо хьалха болайн бина цхьацца белхаш бу постсоветский пространствехь хӀинцалца хилла а боцуша, хьан амрунца вай яздайтина, Къуръан хӀинца кечдина хьа а деана, вай дуьнен чохь эггара воккха каллиграф ву Ӏусман ТӀаха бохуш. Оцунна мутаӀелим волуша, профессор волуша, Сирера нохчи ву иза, Харачо тайпана а волуша, Шукри бохуш цӀе а йолуш. Цо яздина, цул тӀаьхьа дуьнен чохь эггара баккхий Къуръан Ӏелим нахе хӀора хьаьрк, хӀора тӀадам, хӀора элп, цу тӀехь цаьрга белхаш а байтина. И болхаш дӀанисбинчул тӀаьхьа гондахь беш болу болх вай орнаментца бохуш болу и хазалла, Къуръан цхьа хаза кечдеш хуьлу, оцу тӀехь юккъехь яздина, говзачу маттахь яздина, Шишан, Нохчийчоь аьлла яздина а долуша, и болх чекхбаьллачул тӀаьхьа кхаа пачхьалкхе, Египете, Сири, Иордани дӀа а дахьийтина, цара юха хӀора министерство юха шайн тӀехь белхаш а бина, оцу балхана иштта 6 шо хан дӀаяхана, тӀаккха и Къуръан хӀинца кечдина хьа а деана, дерриге а хьан беркат ду, цхьа хӀума вайга далур долуш ма дац, ахьа дукхачу хӀуман тӀехь само а ма йина, доккха беркат а ма даьлла, Къуръан гӀуллакхчо хилар бохуш долу дош, и хьайн сина а дегӀан тӀехь бакъдина ву-кх хьо. ТӀаккха шолгӀа Ахьмад-Хьаьжа, Дала даржехь лакхавоккхийла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, окху Северный Кавказехь эггара хьалха исламский институт йиллинарг и ву, бусулба дин дӀахьеха официально цунна бакъо йоккхуш, и никъ баьккхинарг и ву. Цо шен Ӏанарца дӀахьехна а, шен куьйга йозанца яздина а, ткъа и берриг болх вовшах а тоьхна, Жалалш олуш долу жайна ду-кх вай. А Жалал бохуш дерг иза комментарий Къуръана боху ду иза. Цунна тафсир ду иза. Оцунна хӀора дош даккха дезаш долу маьӀна цунна шен Ӏанарца цунна даьхна долу цо дӀахьехна, цунна дош хьан гул а дина вай иза оцу ялх мужаллад чу и болх гул а бина, иза а кийча бу и болх. Приказом муфтия Чеченской Республики, председателя Координационного центра мусульман Северного Кавказа за весомый вклад в защиту и укрепление сунны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявление любви к пророку Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха, его семейству и сподвижникам, наградить орденом «Защитник Сунны» главу Чеченской Республики, Героя России Кадырова Рамзана Хаджи-Ахматовича. Дала вай тӀаьхье беркате хилийтойла, вай лелош дерг шен догӀа хилийтойла. Салахь-Хьаьжа шуна суна чул дика вевза аьлла хета суна, суна вовзарехь Салахь-Хьаьжах бӀаьрг кхетча, хьайн къиношах эхь хеташ, кхидӀа совцу дика болх, бусалба динехь муха бийр бара те аьлла дог кхоллуш ву Салахь-Хьаьжа, дукха вон, суна сайн дахарехь дукха пайда баьлла Салахь-Хьаьжах. Тахана вай бусалба бу бохуш болчу нахана массарна а хьо дукха везаш ву, массара а лоруш ву, цундела кхидӀа а догӀу могушалла мел йолу муфти хила лаьа, Координационный советера сий хӀоттийна ву, докторский защитить а йина. Вайна массарна а дукха веза, дукха везарца вай ийманаш чӀагӀлур ду аьлла хета суна, Дала дукха ван войла, Дала аьтто бойла. Указом главы Чеченской Республики награждаются медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» Хабзиев Арби Алманович, Хункаров Лечи Юсупович, Ильясов Адам Лечиевич. Почётным знаком «За трудовое отличие» награждается Мачаев Ибрагим Ахмедович, Альбиев Муса Абдулбекович. بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن.